Witam bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym wykładzie, kolejnym wykładzie z serii Historia naszego dziedzictwa. Wykład prowadzony przez doktora Johna Skrzypaszka, który specjalnie dla nas wstaje teraz w środku nocy, bo u niego jest godzina 4 rano. Dziękujemy Tobie, John, bardzo za to poświęcenie z Twojej strony. Ponieważ jesteśmy też na żywo, dlatego zapraszam do zadawania pytań na czacie i w miarę możliwości będziemy próbowali odpowiedzieć na te pytania na końcu wykładu. Tytuł dzisiejszego wykładu to Cel zaprojektowany przez Boga. Jutro czeka nas wykład pod tytułem Czas, kryzysu i prorocze wizje. Te wykłady budzą i zachwyt, i pewnego rodzaju rozczarowanie, ale o tym to za chwilę. Cykl wykładów ma na celu zbadanie roli Ellen White w kształtowaniu tożsamości i celu działania Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w zmieniającym się świecie. Dr John Skrzypaszek jest emerytowanym dyrektorem Centrum Badawczego Ellen White w Avondale University College w Australii, ale jeszcze dalej wykłada, jeszcze działa, jest aktywny i cieszymy się, że możemy też z tej aktywności tutaj skorzystać. John, zanim przejdziemy do wykładu, to powiem Tobie, że niektóre osoby powiedziały mi, że do połowy słuchały ten wykład i poprzedni wykład i wyłączyły, bo mówią, w piątek wieczorem były zbyt zmęczone, żeby się skoncentrować i tak naprawdę nie do końca wiedziały, do czego zmierzasz. Czy zanim przejdziemy do wykładu jeszcze, czy możesz odpowiedzieć na to pytanie? Sure, it's a very good question and good reaction. To bardzo dobre pytanie i dobra reakcja. First of all, I'm not presenting a devotional message. Przede wszystkim ja nie prezentuję takiego poselstwa duchowego. I'm presenting a seminar, a semi-educational seminar to explain certain dynamics in the history of our church. Przedstawiam raczej takie jakby seminarium, które skupia się na tych istotnych elementach historii naszego Kościoła. Yes, you've got to start thinking, listening attentively, analyzing and thinking. It's not a kind of a spiritual presentation based on the Bible. Tak, wymaga to myślenia, analizowania, może jakiegoś wyciągania wniosków. Na pewno nie jest to takie duchowe studium Biblii. So in the first segment, I've presented an overview of the developmental stages in the formation of the Seventh-day Adventist identity and its name. W tym początkowym etapie przedstawiłem takie kolejne okresy rozwoju Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego i to, w jaki sposób doszło do przyjęcia nazwy Kościoła. What led us to the adaptation of the name Seventh-day Adventist? Co doprowadziło do tego, że przyjęliśmy tą nazwę Kościół Adwentystów Dnia Siódmego? Why did we choose that name? Dlaczego tą właśnie nazwę przyjęliśmy? Then the second stage, which actually presents another time, a type of crisis. Ten kolejny etap to inny etap kryzysu. Our pioneers moved away from that spiritual attachment to God. Nasi pionierzy odeszli od takiego duchowego przywiązania do Boga. And focus so much on defining the theological perspectives of their beliefs. A skupili się bardzo na takim udowadnianiu teologicznych aspektów swoich zasad wiary. And they lost the sight on Jesus.
i stracili z oczu Jezusa. And then in the final stage, in the last stage, we see Ellen White's attempt to refocus the movement's direction in that God designed purpose for identity. I w tym ostatnim etapie zwróciliśmy uwagę, jak Ellen White stara się na nowo zwrócić uwagę na ten cel zaprojektowany przez Boga, jeśli chodzi o tożsamość Kościoła. So I was trying to suggest that the name Seventh-day Adventists Tak więc chciałem powiedzieć, że ta nazwa Adwentyści Dnia Siódmego is not just a name tag. to nie jest po prostu taka zwykła nazwa. It relates to a specific expression of beliefs Ona odnosi się do konkretnych wyrażeń, przekonań, which need to be adapted and contextualized to the ongoing journey of life. które muszą zostać określone w danym kontekście tej podróży życia. Now that was just the first presentation. To był pierwszy wykład. To understand the whole big picture of my aimed target, Po to, aby zrozumieć ten duży obraz mojego celu you wystąpień, have to listen to the three presentations. żeby zrozumieć całość, należy wysłuchać wszystkich 3 wykładów. And more so importantly, we often use Ellen White out of context. I co jeszcze bardzo ważne, często zdarza się, że cytujemy Ellen White, ale są to fragmenty wyrwane z kontekstu. If you have noticed that I'm using her statement in the context of the developmental stages of maturity. Jeśli zwróciliście uwagę, to ja wykorzystuję te cytaty właśnie w takim kontekście rozwoju, dojrzałości, Experienced by Ellen White, doświadczenia Ellen White, as she struggled actually to point the movement in the right direction. gdy sama starała się skierować ten ruch we właściwym kierunku, To provide hope and encouragement. aby dać nadzieję i zachętę And purpose for life in the time of waiting. i cel w życiu podczas okresu oczekiwania. So I hope that clarifies, Mariusz, the aim of my presentations. Mam nadzieję, że to wyjaśnienie jest wystarczające, jeśli chodzi o cel moich wykładów. Myślę, że tak. Dziękuję. Ponieważ chcemy rozpocząć już drugi wykład, rozpocznijmy go modlitwą. Skłońmy czoła do modlitwy. Panie Boże, dziękujemy Tobie za to, że możemy znowu gościć w Polsce Johna Skrzypaszka z jego wykładami. Działaj na niego i działaj na nas, abyśmy zrozumieli przesłanie, które chcesz nam przekazać, abyśmy jako Kościół wzrastali i dostrzegali tę niezwykłą rolę Ellen White, która była Twoim narzędziem do tego, abyśmy lepiej jako Kościół funkcjonowali i lepiej rozumieli Ciebie. Przygotuj nas, Panie, na te czasy, w których żyjemy, abyśmy byli skutecznym narzędziem jako Kościół w Twoim ręku, jako zbiorowość, ale też jako każdy z nas indywidualnie. Dziękujemy Ci za to, że Ty cały czas pochylasz się nad nami, strofujesz, poprawiasz, dajesz wskazówki i spraw, żebyśmy zawsze sięgali do Twojego słowa jako podstawy naszej wiary. Amen. Tłumaczy Zosia Włodarczyk. Jesteśmy, Zosiu, pełni podziwu, że dajesz sobie radę z tak z taką trudną materią. Życzymy Ci też błogosławieństwa w tym tłumaczeniu. I hope you can see the screen okay? Tak. Mam nadzieję, że ekran już jest dobrze widoczny. Okay. Well, as I have said, last night's presentation aimed to outline the developmental stages of the Seventh-day Adventist search for identity.
Tak jak powiedziałem wczoraj wieczorem, chcę przedstawić te elementy rozwoju, te etapy rozwoju Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w poszukiwaniu swojej tożsamości. I asserted that identity moves beyond the realm of theological assertions. Zdajemy sobie sprawę z tego, że ona sięga poza ramy naszych założeń. And the boundary designated by specific name. I granice ustalone przez konkretną nazwę. You see, just being called a Seventh-day Adventist Zwróćcie uwagę na to, że sama nazwa Adwentysta Dnia Siódmego means that you can be a cultural Adventist. oznacza, że możesz być takim kulturowym adwentystą. However, I've suggested that the name links with a faith-oriented relationship with God. Ale to, co chciałem podkreślić, to to, że ta nazwa łączy się z tą wiarą opartą na relacjach z Bogiem. Identity does not mean that it is expressions of certain beliefs only. Ta tożsamość nie oznacza zgodność z pewnymi poglądami jedynie. Because identity flows from our attachment to God, the creator of human life. Ponieważ ta tożsamość wynika z naszego przywiązania do Boga, Stworzyciela życia. Further, the dynamic nature of identity Co dalej? Ta dynamiczna istota tożsamości shapes in the trenches of human life as it moves towards God's designated purpose. tak się zmienia, by prowadzić do celu zaprojektowanego przez Boga. However, have you ever wondered about God's purpose for life? Ale czy zastanawiałeś się kiedykolwiek na temat Bożego celu w życiu? Have you wondered about God's purpose for your life? Czy zastanawiałeś się, jaki jest Boży cel w twoim życiu? During the time of waiting for his second coming. W tym czasie oczekiwania na Jego powtórne przyjście. What matters to God? Co ma znaczenie dla Boga? And what does he really care about? I tak naprawdę o co On się troszczy? Those are the issues that we need to explore. To są te dziedziny, które musimy zbadać. And tonight I want to take you a step further. Dzisiaj chciałbym was zaprowadzić jeden krok dalej. Let me begin with a story. Chcę rozpocząć od pewnego wydarzenia, opisu pewnej historii. On the 6th of June, 1863, 6 czerwca 1863 roku, on Sabbath morning, w sobotę rano, Ellen White wrote a manuscript. Ellen White napisała manuskrypt. And she said, I was shown some things in regard to my husband and myself. I zapisała ten cytat. Pokazano mi pewne rzeczy w stosunku do mojego męża oraz mnie samej. She's not saying I was shown some things relating to the church. Nie powiedziała, pokazano mi rzeczy odnoszące się do mojego kościoła, but some things relating to my life and to my husband's life. ale coś, co ma związek z moim życiem i życiem mojego męża. I will explore this story in more details later on. Później chciałbym zająć się szczegółami tego wydarzenia, But on Friday evening, June 5, the night before, ale w piątek wieczorem 5 czerwca, czyli dzień wcześniej, in 1863, w 1863 roku, while offering an evening Sabbath prayer, gdy Ellen White odmawiała modlitwę wieczorną, Ellen White received a comprehensive vision.
otrzymała kompleksową wizję. It was at the time of crucial crisis. Był to czas takiego dużego kryzysu. So tonight I want to explore this fascinating story. Dzisiaj chciałbym, abyśmy zbadali tą fascynującą historię, To show you the big picture. aby pokazać wam ten wielki obraz. We often sort of like to concentrate on details. Często lubimy koncentrować się na detalach. I tend to ask the question, well, but what is the big picture? What is the big story? Ale ja mam tendencję do tego, żeby stawiać pytanie, a jaki jest ten wielki obraz, ta duża historia? So let's consider this fascinating part of history from the angle of God's visionary guidance. Rozważmy więc tą historię z punktu widzenia wizjonerskich wskazówek Boga. How God was nudging the movement towards his designated purpose. Boga, który prowadził swój ruch do wyznaczonego przez siebie celu. Let me illustrate this point. Chcę pokazać małą ilustrację. I often drive to the city of Sydney. Często podróżuję do miasta Sydney. I may be aware of the direction I'm taking. Wiem, w którym kierunku mam jechać. I see the street on both sides. Widzę ulicę po prawej, po lewej. I see the movement of cars. Widzę, jak poruszają się samochody. But you see, my view of Sydney is limited. Ale mój pogląd na miasto, mój widok miasta jest ograniczony. I see it only from a limited perspective. Widzę to miasto tylko z ograniczonej perspektywy. But let me show you another angle. Ale chcę teraz pokazać inny kąt widzenia. I've often traveled Często również podróżuję and flying back to Sydney. i wracam samolotem do Sydney. I saw Sydney from a different perspective. I wtedy mam okazję zobaczyć Sydney z innej perspektywy. I saw the beauty, the colors, Widzę piękno, widzę kolory, the contours of the water and the widzę jaka jest piękna woda. You see, what I'm trying to point out to you, sometimes we have to step back from the immediate I co chcę powiedzieć? Czasami musimy cofnąć się z tego, co jest tu przed nami, to grasp the understanding of God's movement, both in history and in people's lives. aby zrozumieć, aby pojąć Boży cel w życiu i w ruchu, jaki Bóg zaprojektował. See, the 1960s challenged the progressively growing movement with new issues, new challenges. Lata 60. Rzuciły wyzwanie nowemu ruchowi. Remember, they're waiting for the second coming of Christ. Pamiętajcie, że oni czekali na powtórne przyjście Chrystusa, But things have changed. ale rzeczy się zmieniły. The world around was changing. Świat wokół zmieniał się. And while they've made a significant progress in the understanding of the specific biblical teachings, I chociaż poczynili dosyć duży rozwój, jeśli chodzi o zrozumienie nauk z Biblii, at the same time they confronted the ills of the civil war. W tym samym czasie musieli zmierzyć się z bolączkami wojny domowej, Which began in 1961 and lasted 1965. która rozpoczęła się w 1861 roku, a trwała do 1865. With it came all the associated political, social, religious, and spiritual upheavals. Z wojną związane były polityczne, społeczne, religijne wstrząsy. So while in the early stages post 1844, they were developing the reasons so that they can call themselves with they can adopt a specific name. I
tym momencie pracowano nad tym, w jaki sposób przyjąć tą konkretną nazwę. And now they face another challenge. Teraz muszą się zmierzyć z innym wyzwaniem. How to adapt the name to the changing world around us. W jaki sposób zaadoptować tą nazwę do zmieniającego się wokół świata. What does it mean to be a Seventh-day Adventist? Co to oznacza być adwentystą Dnia Siódmego? How different are we to other denominations? That's what they were asking. Jak bardzo różni jesteśmy od innych denominacji, przecież o to And pytają. they began to focus so much on the doctrinal explanations Skupiono się wtedy tak bardzo na tych wyjaśnieniach doktryny, and definitions definicjach, that they've lost that spiritual component of their faith. że zgubiono ten duchowy składnik swojej wiary. And at the same time, I w tym samym czasie we see a progressive change and development in the world around them. I w tym samym czasie widzimy tą stopniową zmianę, postępującą zmianę w świecie wokół. You see, there was a need for the movement to refocus on God's purpose for life. Stąd pojawia się potrzeba wśród Bożego ludu, aby na nowo spojrzeć na swój cel. I would like to suggest to you that in this climate surrounded by the climate of unrest, Chciałbym zwrócić uwagę, że w tym klimacie takiego niepokoju they were forced to rethink how to adjust Christ's promised return lud Boży czuł się zmuszony do tego, żeby pomyśleć o tym jego powtórnym, rychłym przyjściu in terms of in the context of the surrounding reality of life. w kontekście zmieniającej się rzeczywistości świata. It was a time of unrest in the social environment, religious environment, political environment, and spiritual environment. Bo zarówno w środowisku czy społecznym, czy duchowym, czy religijnym, czy politycznym istniał wielki niepokój. And here's my point. Do tego właśnie zmierzam. At that time, the movement was not ready to confront the ongoing journey of life in the changing world. Ruch nie był wtedy gotowy do konfrontacji z ciągłą podróżą przez życie w zmieniającym się świecie. They've confronted a point of crisis. Zmierzyli się z takim punktem kryzysowym. Let me just suggest to you what was involved. Chcę zasugerować, co tak naprawdę miało znaczenie. Life was short and life was cheap. Życie było krótkie i w sumie tanie. Life expectancy between 1800s and 1850 was only 37 years. W latach 1800-1850 ta przeciętna długość życia wynosiła 37 lat. Between 1850 and 1900, it extended a little bit more by 3 years to 40 years. W latach 850-900 ona się wydłużyła o 3 lata tylko, a średnia to 40 lat. At the same time, we see a transition of the world to scientific thinking. A w tym samym czasie widzimy taką zmianę w świecie, przejście do bardziej naukowego sposobu myślenia. It was age of new discoveries. To era nowych odkryć. It was a time to rethink how to live, how to conduct life. To czas, ażeby na nowo przemyśleć, jak żyć, jak prowadzić życie in the environment of the changing world. W tym środowisku zmieniającego się świata. And all the confronting challenges. I w jaki sposób z tymi wszystkimi wyzwaniami się zmierzyć? Let me point out at this stage Chciałbym w tym momencie zwrócić uwagę, that in the area of health and well-being, w tym obszarze zdrowia i dobrego samopoczucia,
Seventh-day Adventists reflected the lifestyle of a general population. Adwentyści odzwierciedlali styl życia takiej przeciętnej ludności. They didn't worry so much about the healthy lifestyle. Tak bardzo nie martwili się zdrowym stylem życia. They were on the move. To dopiero sam początek. In fact, they were workaholic. I często dopiero byli chorzy. For example, we know that in 1963, we see the formation of the Seventh-day Adventist organization. Dopiero w 1963 roku zauważamy, że Kościół się organizuje. So they were focused on the organizational development. Więc skupiony był lud na tych sprawach związanych z organizacją. So they were busy. Więc zajęci byli bardzo. Life was short. Życie było krótkie. Lifestyle was unhealthy. Styl życia nie był zdrowy. In fact, both Ellen White, James White, and all our pioneers were not healthy. Tak naprawdę ani Ellen White, ani James White, ani inni pionierzy nie byli zdrowi. And at the same time, they confront the walls of the surrounding crisis. I w tym samym czasie mierzą się z kryzysem świata wokół. Crisis outside in the society. Ten kryzys, który przebiega tam na zewnątrz, w społeczeństwie. And as you will see in a few moments, crisis within, a spiritual crisis. Ale jak za chwilę zobaczymy, również ten duchowy kryzys, ten kryzys w środku, wewnątrz. You see, when it came to the civil war, jeśli chodzi o wojnę domową, it was a religious war. Była to wojna religijna. God's involvement in human life came under the scrutiny of human perceptions. Boże zaangażowanie w życie ludzkie było określane z tej ludzkiej perspektywy. God's name was used to inflict and justify life-damaging actions. Boże imię było używane po to, ażeby usprawiedliwić sposób odbierania życia. And the hub of the conflict revolved around human life, the value of human life. I tą osią konfliktu stała się wartość ludzkiego życia. Its values, uniqueness and potential. Wartość, wyjątkowość, potencjał. Slavery. Niewolnictwo. Was raging wide. Było tym właśnie takim tematem niezgody. There was longing for justice, emancipation from oppressive powers. Taką można było zauważyć tęsknotę o wyzwolenie z tych sił opresji. And to justify the damaging actions, people on both sides, north and south, use the Bible. I po to, żeby usprawiedliwić swoje działania, ludzie z jednej i z drugiej strony używali Biblii. So within the society outside of the Seventh-day Adventist movement, tak więc w społeczeństwie poza ruchem adwentowym there was a kind of a confusion. Istniało pewnego rodzaju zamieszanie. Who are they waiting for the second coming of Christ? Czy oni czekają na powtórne przyjście Chrystusa? The reality of life that surrounded them was quite interesting. Życie i to, co ich otaczało, było całkiem ciekawe. And what I have noticed in my research, I to, co zauważyłem w moich badaniach naukowych, that as early as 1855, że dopiero w 1855, Ellen White began to address serious spiritual issues within the community of believers. Dopiero wtedy Ellen White zaczęła podkreślać te istotne duchowe problemy w Kościele. Let me give you few examples. Chcę podać kilka przykładów.
And I'm going to ask Zosia to read those statements, which you will find in the first volume of Testimonies. Przeczytam cytaty, które znajdują się w pierwszym tomie świadectw. But please notice the context and the focus of those statements. Thank you, Zosia. Ale zwróćcie uwagę na kontekst tych wypowiedzianych zdań. Słudzy pańscy ufali zbyt mocno sile argumentów, a nie mieli tego mocnego polegania na Bogu, jakie powinni mieć. Słudzy Boży muszą mieć prawdę w duszy. Kościół niemal stracił duchowość i wiarę. Był wielki brak wiary usług Bożych, jak również w Kościele. Can you see something's changing within the community of believers? Zauważacie, coś się zmienia w społeczności wierzących. They were losing the dynamic conviction and relational attachment to Jesus. Tracili to dynamiczne przekonanie i przywiązanie do Jezusa, Experienced during the Millerite movement. którego doświadczali podczas tego ruchu mileryckiego. Please read the following statement, Zosia. Czytam kolejne zdania. Forma pobożności nie zbawi nikogo. Wszyscy muszą mieć głębokie i żywe doświadczenie. Szabat nie był zachowywany. Przez niektórych praca z 6 dni była przenoszona na 7. 1 godzina, a nawet więcej, była często zabierana z początku i końca szabatu. Widziałam, że niektórzy więdną duchowo. Żyli przez pewien czas, pilnując, aby ich bracia byli czyści, wypatrując każdego błędu, by im sprawić problem. Well, it's quite interesting that the lost focus on Jesus Co ciekawe, to ta utrata koncentracji na Jezusie, redirected them to focus on each other. po to, żeby skierować swój wzrok wzajemnie na siebie. And you know, sometimes I feel that things have not changed that much. I czasami wydaje mi się, że tak bardzo się te rzeczy nie zmieniły. Instead of focusing on Jesus Zamiast skupiać się na Jezusie and what it means to experience the identity which flows from his presence. i co oznacza to Jego obecność, ta tożsamość Jego obecności. We focus on each other. Koncentrujemy się na sobie wzajemnie. We're finding faults in each other. Znajdujemy te błędy u siebie wzajemnie. And yet there was another issue, another problem. Ale był jeszcze inny problem. We won't read the whole statement, but I will paraphrase the story. Nie będziemy całości czytać, ja sparafrazuję, o co chodzi. John Andrews was one of our best pioneering scholars. John Andrews był jednym z naszych najlepszych naukowców. The first missionary to Europe. Był pierwszym misjonarzem do Europy. When he reflected on those early experiences in his ministry, Gdy przeżywał swoje pierwsze doświadczenia w swojej służbie, he expressed the following concern. wyraził następujące sprawy. My anxiety of mind was constant and often extreme. Mój niepokój umysłu był ciągły i często ekstremalny. And now notice, he said, there fell to my lot a heavy burden of anxious care. Zwróćcie uwagę, pisze, spadł na mnie wielki ciężar niespokojnej troski And the necessity of much overtaxing labor, i konieczność wielkiej, wyczerpującej pracy, oftentimes requiring not the day merely, but much or even all of the night. często wymagającej nie tylko dnia, ale dużej części, a nawet całej nocy. They work themselves to death. They were so active Byli tak aktywni, że aż zapracowywali się na śmierć. that in a way they were losing the importance of what it means to have a day-by-day relational experience with Jesus. I wtedy tracili to, co oznacza codzienne relacje z Jezusem.
You see, there was a need for the movement to refocus. I dlatego pojawiła się ta potrzeba nowego spojrzenia przez ruch, To refocus on the spiritual component of life, aby zwrócić się na ten duchowy element życia, to move away from unbalanced lifestyle, aby odwrócić się od tego niewybalansowanego stylu życia, overwork and wrong eating habits. przepracowania, niewłaściwych nawyków żywieniowych. All these created kind of a gap between that loss of spiritual life and its adaptation to life in its ongoing journey. To tworzyło taką lukę między właśnie tym duchowym życiem, a tą podróżą życia. It is at this point of time To w tym momencie, w czasie, that God challenged Ellen White with a new refocus. Bóg postawił przed Ellen White nowe wyzwanie właśnie zmiany spojrzenia. If you recall, I've suggested in my previous presentation Tak jak mówiłem już wcześniej, that the purpose of the prophetic visions or prophetic guidance cel tych profetycznych wizji, czy tych profetycznych wskazówek was to challenge people to relinquish certain traditional practices and beliefs. to wyzwanie, aby porzucić pewne przyzwyczajone praktyki, zwyczaje And to receive a reception of a new vision given by God. i aby przyjąć nową wizję daną przez Boga. It challenged the believers to evoke new realities in their communities. To wyzwanie, żeby wprowadzić to nowe spojrzenie, biorąc pod uwagę nową rzeczywistość w społeczeństwie wokół. Shaped through God's visionary perspective. Ukształtowaną według tej Bożej perspektywy. To help them to refocus what God cares about. Po to, aby zmienić swoje myślenie o tym, o co tak naprawdę Bóg się martwi. One of my favorite theologians, Walter Brueggemann, Jeden z moich ulubionych teologów, Brueggemann, expresses the purpose of the prophetic voice in the following way. Please read it, Zosia. wyraził cel głosu proroczego w taki właśnie sposób. Ci poeci, prorocy, nie tylko dostrzegali nowe działania Boga, których inni nie dostrzegali, ale dokonywali nowych Bożych działań mocą i wyobraźnią, swoim językiem, swoimi słowami. Nowa wyobraźnia poetycka wzbudziła nowe realia we wspólnocie. It was important for God to challenge people to recapture a new vision for life in the ongoing journey. Było to ważne, żeby ludzie uchwycili tą nową wizję Bożą w tej ciągłej podróży. So when it came to this important time of June 5 and 6, 1863, Więc gdy doszło do tego ważnego dnia, 5 czerwca 1863 roku, Ellen White and her husband were challenged personally. Ellen White i jej mąż otrzymali takie osobiste wyzwanie. They needed to refocus. Oni musieli zmienić swoje spojrzenie. And this is how she describes that experience. I w taki sposób Ellen opisuje to doświadczenie. And here's the fascinating story. I to jest ta fascynująca historia. You see, on Friday, W piątek Ellen and James White traveled from Battle Creek to Otsego. W piątek Ellen i James White podróżowali z Battle Creek do Otsego. Now remember, they are not healthy, they are not well. I pamiętajcie o tym, że oni nie czują się dobrze, nie są zdrowi. Ellen White is in a state of depression. Ellen White przeżywa depresję. James White is not well. James White też nie czuje się dobrze. In May, he was appointed as the first president of the General Conference. I zostali zaproszeni przez
przewodniczącego Generalnej Konferencji. He was appointed, James White was appointed in May as the first president of the General Conference. Przepraszam, James został wybrany na przewodniczącego Generalnej Konferencji w maju. He did not accept this position I nie przyjął tego urzędu, because he was not well. ponieważ nie czuł się dobrze. So on that Friday, instead of resting, preparing for the Sabbath and resting, W ten piątek, zamiast przygotowywać się do sabatu i odpoczywać, they traveled 60 kilometers udali się w podróż 60-kilometrową in very adverse, unpleasant circumstances. w takich trudnych warunkach, niesprzyjających. And they arrived towards the evening at the home of the Hilliard family. Pod wieczór przyjechali do domu rodziny Hilliard. And Ellen White was asked to offer a Sabbath opening prayer. Poproszono Ellen White, by pomodliła się na rozpoczęcie sabatu. And during this prayer, Podczas tej modlitwy, as she came close to her husband, putting her hand over her husband's shoulder, gdy zbliżyła się do męża i położyła rękę na jego ramieniu, she was taken in the vision otrzymała widzenie. on the importance of health and well-being. Widzenie o istocie ważności zdrowia i dobrego samopoczucia. As a researcher, my question was quite simple. Jako badacz, moje pytanie jawiło mi się bardzo prosto. Was God's choice to communicate on that specific day and time intentional, or was it just a coincidence? Czy to celowo w tym dniu wtedy Bóg chciał dać to widzenie, czy to był po prostu przypadek? But you see, the next day when she wrote the manuscript, Ale następnego dnia, gdy zapisywała w manuskrypcie, she said the vision was given particularly to myself and my husband. zapisała, że to widzenie dano jej w odniesieniu do niej samej i do jej męża. And so we need to ask the question, Więc musimy postawić pytanie, why was it relevant for Ellen White and for James White? dlaczego było to istotne dla Ellen White i dla Jamesa White? Zosiu, I want you to read the extract from the manuscript now, please. Czytam fragment z tego manuskryptu. Widziałam, że szatan wytrwale dążył do zniszczenia naszej użyteczności. Widziałam, że nie rozumiemy głębi i ostrości prób serca drugiej osoby. Każde serce było szczególnie wrażliwe, dlatego każde z nas powinno być szczególnie ostrożne, aby nie wywołać u drugiego cienia smutku lub próby. Próby przyjdą, ale silni wzajemną miłością, każdy głęboko współczujący sobie nawzajem, zjednoczeni w dziele Bożym, możemy razem szlachetnie i wiernie wytrwać, a każda próba wyjdzie na dobre, jeśli będzie dobrze znoszona. You see, it's quite significant what she's saying. Jest to dość istotne, co tutaj Ellen mówi. Overwork, overtaxing of the mind Przepracowanie umysłu had a damaging impact on their relationship. ma niszczący wpływ na ich relacje. Instead of understanding each other relationally, Zamiast rozumieć się wzajemnie, emocjonalnie, instead of respecting their individuality and uniqueness, zamiast szanować indywidualność i wyjątkowość drugiego, they began to have tensions. rozpoczęły się napięcia. And I would like to suggest to you that this was the main focus of that message given to Ellen White at that time. I chcę podkreślić, że to był właśnie ten główny punkt widzenia, które Ellen wtedy otrzymała. And then she moved on to say something very significant. Dalej pisze również coś niezmiernie ważnego.
I saw that we should encourage a cheerful, hopeful, peaceful frame of mind, for our health depends upon our doing this. Zobaczyłam, że powinniśmy zachęcać do radosnego, pełnego nadziei i spokoju umysłu, ponieważ od tego zależy nasze zdrowie. She's not saying we should encourage cheerful, helpful, peaceful frame of mind on the basis of what we're eating or drinking. She's not saying that. Nie mówi, że powinniśmy mieć ten radosny, pełen nadziei i spokoju umysł w zależności od tego, co jemy i pijemy. But she's related to the spiritual component of our well-being and relationship that we have with Jesus. Ale odnosi się tutaj do tego duchowego elementu naszego życia i relacji z Jezusem. And then she says we should recover from the effects of overdoing and overtaxing the mind. I następnie mówi, że powinniśmy wyleczyć się ze skutków nadmiernego wysiłku i przeciążenia umysłu. So I want you to focus the main emphasis in the message with which God challenged Ellen White. I chciałbym, żebyście zwrócili na tą istotę poselstwa, które Bóg przekazuje przez Ellen White. The focus was on that spiritual component of our relationship with Jesus, which in a sense they have lost. Ten nacisk jest na tym duchowych więziach z Jezusem Chrystusem, właśnie to, co gdzieś tam zgubili po drodze. Why? Because they were too busy. Dlaczego? Bo byli zbyt zajęci. And I would like to suggest to you I również chciałbym wam powiedzieć, the lack of well-balanced lifestyle. Now, please notice that I'm referring to the well-balanced lifestyle. brak dobrze zrównoważonego stylu życia i podkreślam ten dobrze zrównoważony styl życia Was contributing to stress and worry, negative predisposition, discouragement, and even unchristian attitudes. przyczyniał się do stresu, zmartwień, negatywnych skłonności, zniechęcenia, a nawet niechrześcijańskich postaw. James White was so discouraged with the negative experiences in his life James White był tak negatywnie, w takim negatywnym nastroju poprzez te doświadczenia, które go dotykały w życiu, that he found it difficult to share forgiveness. że trudno było mu przebaczać. And in that vision, Ellen White says, I saw an angel standing over James White. I Ellen White pisze, że w widzeniu widziała anioła, który stoi nad Jamesem White Pointing him to Jesus. i skieruje jego wzrok do Jezusa, na Jezusa, So that James could forgive as Jesus forgave. po to, aby James mógł przebaczyć tak, jak Jezus przebaczył. You see, the point of what I'm trying to suggest to you To, co chcę podkreślić, is the significance of that vision że ta istota tego widzenia given to Ellen White on Sabbath evening during the opening Sabbath hours widzenia, które Ellen White otrzymała w piątek wieczorem, gdy rozpoczynał się sabat, suggested that Sabbath is the time of renewal, not activity, but renewal. sugeruje, że sabat jest czasem odnowienia, nie aktywności, ale odnowienia. See, the reason why they traveled to Otsego was to support a couple of evangelists who were beginning a mission on Sabbath afternoon. Dlaczego Ellen White i James jechali do Otsego? Dlatego, ażeby wesprzeć program ewangelizacyjny pewnej pary, który mieli prowadzić w sobotę po południu. So instead of resting, Zamiast odpoczywać, recouping their energy, odzyskiwać energię, they've traveled so that they could actually be active in support of others.
udali się w podróż po to, ażeby pomagać innym, czyli byli znów zajęci. See, that's why later on, when Ellen White began to explore the value of Sabbath, I wtedy właśnie Ellen White zaczęła badać wartość sabatu. in the book Desire of Ages, W książce Życie Jezusa she said Sabbath was designated to bring men into the communion with God. napisała, że sabat został stworzony, aby doprowadzić ludzi do łączności z Bogiem. She describes the healings, Christ's healings on the Sabbath, Opisuje, w jaki sposób Chrystus uzdrawiał w sabat, which reiterated the value of human life. które podkreślają wartość ludzkiego życia. And she said Sabbath hours provide a time for spiritual and relational healing. I pisała, że godziny szabatowe zapewniają czas na uzdrowienie duchowe i społeczne. You know, it troubles me Co mnie niepokoi, that in the ongoing journey of life, we have Może not w tej- learned the lesson. w tej całej podróży życia nie mogli się nauczyć tej lekcji, Because our Sabbath hours are packed with activity. ponieważ nasze godziny z sabatu są bardzo zajęte. In fact, we push all that spiritual component of our life into the Sabbath hours. Tak naprawdę staramy się skupić całą naszą duchowość w ciągu tych kilku godzin. And instead of recouping our energy Zamiast odzyskiwać naszą energię, at the end of the day, we just flop down exhausted. na koniec dnia często jesteśmy po prostu wyczerpani. You see, God in his vision created a balanced approach to lifestyle. Bóg w swojej wizji zaplanował balans. He created life. He created both male and female in his own image. On stworzył życie, Bóg stworzył życie, Bóg stworzył człowieka i mężczyznę na swój obraz. He created uniqueness, individuality, Tą wyjątkowość, indywidualność and relational togetherness. i tą jedność relacyjną. At the end of that creation activity, I celem tego stworzenia he gifted us with another component, ten cel dany jest nam jeszcze z innym elementem time. czasu. God rested. Bóg odpoczął. He turned away from his creative activity Odpoczął od tej czynności stwarzania and he redirected his entire attention to the most valuable element of his creative genius. i zwrócił się do tego najważniejszego elementu swojego kreatywnego geniuszu, Human life. ludzkie życie. And he said, let us enjoy our togetherness. Cieszmy się naszą wspólnotą. And beside that, he gave us responsibility to Ale oprócz care tego, for the world as he does. ale oprócz tego dał nam odpowiedzialność, abyśmy troszczyli się o to, co on nam dał. He provided the best nourishment. I dał nam najlepsze pożywienie. See, his design purpose for life was to create a balanced life. Widzicie, ten cel zaprojektowany przez Boga jest zbalansowany. To zbalansowane życie. Where our identity flows from his presence. Ponieważ nasza tożsamość wynika z jego obecności. You see, it's quite interesting that God did not allocate any names to Adam and Eve. I zwróćcie uwagę na to, że Bóg nie wyznaczył żadnej nazwy dla Adama i Ewy. It's only after the fall To dopiero po upadku tak się that stało. Adam named his wife Eve, the mother of all the living. Adam nazwał Ewę imieniem Ewa, matka wszystkich żyjących. You see, names are associated with our hopeful expectations. Bo te imiona związane są z naszymi pełnymi nadziei oczekiwaniami.
And the name Seventh-day Adventist is associated with the hope of our expectations. I również nazwa Adwentyści Dnia Siódmego związana jest z tymi oczekiwaniami. Our roots in the story of creation. Nasze korzenie w historii stworzenia And our hope in the full restoration. i nasza nadzieja na pełne odnowienie. But our identity does not flow from our name. Ale nasza tożsamość nie wypływa z naszej nazwy. Our identity is restored and flows from our relationship and attachment to the Maker. Bo nasza tożsamość wynika z przywiązania do naszego Stworzyciela. The potter who shapes our life according to his design purpose. Tego garncarza, który kształtuje nasze życie zgodnie ze swoim celem. And so as we move towards a conclusion, let me briefly summarize certain things. I gdy zbliżamy się już do końca, chcę podsumować pewne rzeczy. You see, Ellen White did not write anything about health for the whole year. Ellen White nie pisała nic na temat zdrowia przez cały rok. However, what I have discovered that in a few letters which she wrote to certain churches and individuals, Chociaż w kilku listach, jak później odkryłem, które pisała do poszczególnych osób i do zborów, she referred to the danger of the overtaxing of human mind. odnosiła się do tego niebezpieczeństwa przepracowania umysłu. And then in 1864, I dopiero w 1864 roku she published one chapter in the book, The Spiritual Gifts. opublikowała jeden rozdział w książce Dary duchowe, Where she draws attention to the Garden of Eden. gdzie przyciąga uwagę czytelnika do ogrodu Eden, To God's ideal. do Bożego ideału, She talks about the dangers of intemperance. gdzie mówi o niebezpieczeństwie nieumiarkowania, Where human being violate God's law of health. gdzie ludzka rodzina naruszyła prawa zdrowia. And then she's saying in order to preserve health, temperance in all things is necessary. I potem pisze, aby zachować zdrowie, wstrzemięźliwość jest konieczna we wszystkich rzeczach. Some people have tendency to stress the temperance in diet. Niektórzy mają tendencję do tego, aby podkreślać to umiarkowanie czy wstrzemięźliwość w diecie. Friends, let me be quite open. Ale chcę być naprawdę, przyjaciele, otwarty. You may eat the best things. Możesz jeść najlepsze rzeczy. You may drink the best things. Możesz pić najlepsze rzeczy. It may help you to improve physically. I być może tak fizycznie odczujesz poprawę. It's not going to change your heart and your motives. Ale to nie zmieni twojego serca i motywów działania. The only thing that changes our heart and our motives is our relationship with Jesus Christ. Bo jedyną rzeczą, która może zmienić nasze serce i nasze motywy, to nasza relacja z Jezusem Chrystusem. As we submit to the power of the gospel. Gdy poddamy się mocy Ewangelii. So temperance in all things, this is what she emphasized. Umiarkowanie we wszystkim. To właśnie Ellen podkreśla. Now, a brief, important emphasis should be noted that as soon as Ellen White began to write extensively about healthful living, I to, co warto teraz podkreślić, gdy Ellen White zaczęła wiele pisać na temat zdrowego życia, many people noticed that she began to use the same language as was used by the early reformers of the 1830s in the United States. zauważono, że używała tych samych zwrotów, którymi posługiwali się wcześniej reformatorzy z lat 1830. So some people became concerned about that. I niektórzy ludzie byli zaniepokojeni tym. They said, well, she's an inspired writer. She received the message from God. Skoro jest natchnionym pisarzem, skoro otrzymuje poselstwo od Boga,
Why is she referring to the works of the reformers of the 1830s and 1840s? Dlaczego odnosi się do tych reformatorów z lat 1830? Well, Richard Schwartz, in his book Kellogg, Pioneering Health Reformer, makes an interesting observation. Richard Schwartz w książce Pionierzy reformacji zdrowia piszą coś ciekawego. I'm going to ask Zosia to read that statement. Zajęci problemami wojny secesyjnej i odbudowy w latach 60. XIX wieku, Amerykanie okazali się mniej wrażliwi niż przedtem na napomnienia reformatorów zdrowia. W tym samym czasie postęp w medycynie w dziedzinie antyseptyki, bakteriologii i patologii zaczęły osłabiać wpływ reformatorów. Keep going. Wielu z ich zwolenników przeniosło teraz swoją uwagę na program gimnastyki i kultury fizycznej, Dio Lewisa. W miarę jak stare idee i przekonania schodziły na dalszy plan, zasady reformy zdrowia, które rozwinęły się w ciągu ćwierćwiecza, wydawały się skazane na zanik jako wyróżniający się system. W krytycznym momencie adwentyści Dnia Siódmego dodali do swoich dogmatów religijnych zasady zdrowego życia. Can you see an interesting, fascinating problem? Some people actually became sidetracked to alternative emphasis when it came to health and well-being. Zwróciliście uwagę na to, że niektórzy ludzie zaczęli zwracać większą uwagę na te inne, alternatywne elementy, jeśli chodzi o zdrowie i dobre poczucie. And I would like to suggest to you that at that time, Chciałbym podkreślić, że w tym czasie, to help people rediscover the value of human life and its potential, gdy ludzie odkrywali wartość ludzkiego życia i jego potencjału, preparing them for life in ongoing journey, przygotowując ich do życia w tej trwającej podróży, God helped the movement to refocus on that most essential component. Bóg pomógł ruchowi, aby skupił się na tym istotnym elemencie, Spiritual Sabbath rest. duchowym odpoczynku dnia sobotniego. A weekly reminder of the source of our identity. Ten cotygodniowe przypomnienie naszej tożsamości. And a balanced lifestyle in everything. I ten zrównoważony styl życia we wszystkim. The clarity of mind. Jasność umysłu. There is a connection between mind and the body. Bo przecież jest ścisłe powiązanie między umysłem i ciałem. God was preparing people for education. Bóg przygotowywał lud do edukacji And for mission. i do misji. As you will see it in tomorrow's presentation. Tak jak usłyszycie w jutrzejszym wykładzie. And what I would like to suggest to you, though, in one of the papers that I wrote entitled The Heart of the Seventh-day Adventist Health Message, I wrote the following, and Zosiu, I encourage you to read it, please. To, co napisałem w jednym z artykułów, serce Poselstwa Zdrowia Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, następujący cytat. W czasie, gdy stare zasady reformy zdrowia wydawały się skazane na zaniknięcie jako wyróżniający się system, wizja dana Ellen White wskazała wyjątkowy punkt ciężkości. Po pierwsze, zwróciła uwagę na to, co dla Boga jest najważniejsze, czyli na zdrowie duchowe. Po drugie, wzbudziła świadomość całościowego podejścia do dobrej kondycji. And that begins with our refocus on the Sabbath rest. A to rozpoczyna się od naszego nowego spojrzenia na odpoczynek dnia sobotniego.
The center which creates in our life a new, helps us to recapture joy, hope, and a sense of identity and cheerfulness. Bo to właśnie wtedy mamy możliwość na to, ażeby odzyskać na nowo radość, nadzieję i ten pokój, tą radość. And peace of mind. I taki spokój umysłu. You see, because the health message, the awareness of well-being is not an end in itself. Ponieważ poselstwo zdrowia nie jest celem samym w sobie. See, later on, Ellen White wrote very clearly, Później Ellen White bardzo wyraźnie napisała, a healthy lifestyle established the best conditions for highest service to God and to men. zdrowy styl życia stwarzał najlepsze warunki do najwyższej służby Bogu i człowiekowi. Well-being is not for self-adoration. Ta dobra kondycja nie jest po to, ażeby samemu się nią cieszyć. So that we can present to the world how physically well we look, Abyśmy przedstawiali się światu, jak świetnie wyglądamy fizycznie, how beautiful we are. jak piękni jesteśmy. Now that healthy lifestyle ought to help us to present the highest service to God and to men. Zdrowy styl życia ma pomóc nam w tym, aby przekazać najlepszą służbę i Bogu, i człowiekowi. So that we can transmit into human life the presence of the living God. Tak, abyśmy umieli wnieść obecność Boga w świat, który jest wokół. And in conclusion, Podsumowując, what contributes to the transformation of the heart? co prowadzi do zmiany serca? Zosiu, please read it from the Ministry of Healing. Cudowna będzie przemiana dokonana w tym, kto przez wiarę otwiera serca drzwi dla Zbawiciela. My friends, marvelous will be the transformation. Przyjaciele, cudowna będzie ta przemiana, who opens his doors to the heart of the Savior. który otwiera drzwi serca dla Zbawiciela. But here we find and rediscover the sense of our identity and purpose for God-designated life. Bo tutaj odkryjemy naszą tożsamość i cel zaprojektowany przez Boga. And I suggest to you that in this way, God was preparing the movement for a specific purpose, his design purpose. I właśnie w ten sposób Bóg przygotowywał swój lud do celu zaprojektowanego przez siebie. And in this paper, The Heart of the Seventh-day Adventist Health Message, which was published in ministry, I've concluded with the following remarks. Please, Zosiu, read it. I w tym opracowaniu przygotowanym sedno czy serce Poselstwa Zdrowia Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, taki cytat. Ostatecznie relacja z Bogiem zbudowana na zaufaniu, wierze i pewności w Jego obecność dodaje iskierkę motywacyjnej i inspirującej energii. Dzięki mocy i światłu, które daje Bóg, możesz pojąć więcej i osiągnąć więcej niż kiedykolwiek wcześniej wydawało ci się to możliwe. Tutaj można odnaleźć serce przesłania zdrowia Adwentystów Dnia Siódmego, motywujące i inspirujące ramy dla Bożej misji na świecie. And tomorrow evening, I will share with you the final and exciting presentation. Jutro wieczorem podzielę się z wami już ostatnią, ale ekscytującą prezentacją. How God shaped the ongoing journey of the movement. Jak Bóg kształtował ten ruch wiecznej podróży, ciągłej podróży. For the ongoing journey of life. Tej podróży życia. And its relevance for us in the 21st century. I jakie to ma znaczenie dla nas w XXI wieku.
a time of waiting for the second coming of Jesus. W czasie oczekiwania na powtórne przyjście Jezusa. We'll see you again tomorrow night, and thank you for listening. Zapraszam jutro wieczorem i dziękuję za wysłuchanie. To my bardzo dziękujemy. Jeżeli możesz, to wyłącz prezentację, żebyśmy widzieli się. Okay. O, dziękuję. Tylko jedno sprostowanie. Tam powiedziałeś, że John Andrews był pierwszym misjonarzem. Ja chciałem powiedzieć pierwszym oficjalnym misjonarzem, bo byli na czechowskim. Bardzo dobrze, żeś zwrócił uwagę, ja o tym więcej jutro powiem. Okay. It will be a little bit more tomorrow, but let me say to you, yes, the official first missionary was John Andrews. Tak, no właśnie, And to jest ten oficjalny Prior to pierwszy that misjonarz. was Belina Czechowski. Bo wcześniej Michał Belina-Czechowski Yes. był misjonarzem w Europie. Yep. Wiesz, tak jak mówisz do Polaków, to musisz być pod tym względem. I'm aware of it. Okej. Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawy był kontekst dania poselstwa zdrowia i na pewno muszę przemyśleć kilka rzeczy w tym kontekście, ale też mam wyrzuty sumienia, że musiałeś w sabat wstawać tak wcześnie, żeby z nami dzielić się tym poselstwem. Ale myślę, że nam wybaczysz. Well, yeah, I must say that, and I must admit that for many of us, we do not live a balanced lifestyle. No, muszę się przyznać, wielu z nas nie prowadzi takiego zrównoważonego życia. You know, last year, the beginning of 2020, W zeszłym roku, na początku 2020, after discussion with my wife, po dyskusjach z moją żoną, I've decided sort of to slow down the pace of my life. zdecydowałem, że muszę nieco zwolnić tempo mojego życia. And you know, Dobra. often because of our commitment, of our passion, sometimes we work ourselves to death. Z powodu naszego poświęcenia i takiej gorliwości, no, zapracowujemy się na śmierć. Sometimes I was working 7 days a week, Czasami pracowałem 7 dni w tygodniu, lecturing, prowadząc wykłady, traveling, podróżując, conducting seminars, prowadząc seminaria. and it was just an ongoing pace. I to po prostu tak stale do przodu, stale do przodu. In 2019, I was away from home every second weekend. W latach 90. co drugi weekend nie było mnie w domu. Often I was traveling overseas. Często podróżowałem do innych krajów, na inne Change of kontynenty, time, change of time. gdzie musiałem doświadczyć zmiany czasu. Yes, so you're right. We often do not we live unbalanced life. Więc tak, masz rację, często nie żyjemy zrównoważonym stylem. Jest kilka pytań, dlatego proponuję tak troszeczkę krócej, gdybyś odpowiadał. Jedno z pytań się pojawiło. Pod kątem duchowych liderów kiedyś Ellen White przekazała mocne słowa dotyczące jedzenia mięsa w odniesieniu do ich zbawienia. Jak to rozumieć w kontekście wolności indywidualnego wzrostu każdego z nich? Bo przyznasz, że Ellen White też wyraża się bardzo mocno w stosunku do diety, do zasad. Look, Ellen White, if you look at the, often we take things out of context, and Ellen White's suggestion was quite clear. Context determines the meaning of my statements. She was My very clear on that. często wyrywamy pewne cytaty z kontekstu i tak naprawdę to ten kontekst określa znaczenie danego wyrażenia. I would like to suggest to you that most of the statements which seem to be quite strong in relation, for example, to consumption of meat and so on, Chciałbym zwrócić uwagę, że bardzo często to dosadne określenia co do jedzenia mięsa i tak dalej,
are in the context of indulgence. Pojawiają się w kontekście pobłażliwości, czyli no właśnie, umiarkowania. The diet system in United States at that time was quite interesting. System odżywiania w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce w tamtym czasie był dość ciekawy. Meat for breakfast, meat for lunch and meat for evening meal. Mięso na śniadanie, mięso na obiad i mięso na kolację. No vegetables. Żadnych warzyw. And so I think we need to understand those statements in the context of an unbalanced lifestyle. Myślę, że musimy te zdania rozumieć w kontekście tego nieumiarkowanego stylu życia. It is very well documented that even though Ellen White, after she received the health message, Jest to udokumentowane dobrze, że Ellen White już po otrzymaniu poselstwa zdrowia from time to time she ate meat. Od czasu do czasu spożywała mięso. For example, in order to accept people's hospitality. Na przykład wtedy, gdy była goszczona. She didn't want to offend them. Nie chciała nikogo obrazić. So what was offered to her, she ate. Więc spożywała to, co jej podawano. And it's only during her stay here in Australia where she was challenged by one individual outside of the Seventh-day Adventist Church. Dopiero wtedy, gdy już była w Australii i gdy ktoś spoza Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego z nią rozmawiał. A person from the Temperance Society. Osoba z takiego klubu umiarkowania. Who said, Mrs. White, you're a vegetarian. Ta osoba powiedziała, pani White, pani jest wegetarianką. It really touched her heart. I to naprawdę tak dotknęło jej serca. And she said, from that day on, meat was completely out of my diet. I wtedy powiedziała, że od tego dnia odrzuciła mięso całkowicie ze swojej diety. For example, in one statement, and I can send you the reference to the literature evangelists. W jednym z określeń skierowanych do ewangelistów. I'm just paraphrasing at the moment. Dokładnie mogę przysłać, a w tym momencie sparafrazuję. She said it is not sin to eat meat. Napisała, to nie grzech zjeść mięso. But it is clear that it is unhealthy for you. Ale jest to jasne, że nie jest to zdrowe. From the perspective of unbalanced lifestyle. Z tej perspektywy umiarkowanego stylu życia. And if you consider that the eating of meat is sin, jeśli będziecie uważali, że jedzenie mięsa jest grzechem, as some groups, for example, suggested to the people on the Pacific Islands who eat meat and fish. A tak sugerowano pewnym ludziom mieszkających na wyspach, które odżywiają się mięsem i rybami. Then you've got a major theological problem. To wtedy dochodzimy do dużego problemu teologicznego. Because Jesus ate the Passover lamb and he prepared fish for the disciples. Ponieważ Jezus spożył baranka paschalnego, on również przygotował posiłek z ryb dla swoich uczniów. But we know that Jesus did not sin. Ale wiemy, że Jezus nie zgrzeszył. So what I'm suggesting, please read Ellen White's statements in the context tak and try to understand the context. Tak więc bardzo proszę, abyśmy czytali Ellen White w kontekście, tak jak należy to czytać. Dziękuję bardzo. Też pojawia się też w związku z tym pytanie właśnie przed chwilą. Jest znany tekst, że jeżeli opanujemy nasz apetyt, to damy radę z każdym innym grzechem. Jak nie ulec pokusie takiego podświadomego wejścia na ścieżkę samozbawienia przez doskonałą dietę i wzorcowy styl życia? I jeszcze dodam, że chyba zgodzisz się ze mną też, że w Kościele wzrosła
ilość takich fundamentalistów, takich skrajnych osób, które no, najchętniej by się odżywiały tylko wodą i korzonkami. I jest taka tendencja w naszym Kościele również, taka, może przesadziłem z tym, ale generalnie wzrost fundamentalizmu, no, też w kwestii diety, ale też innych zachowań. Look, there is no doubt that there is a relationship between diet and general well-being and health, but it all needs to be remain in a balanced lifestyle. And now, Bez wątpienia, go on. Yes, bez wątpienia jest duży związek pomiędzy tą naszą dietą i dobrą kondycją fizyczną, ale to musi być umiarkowane. And again, those statement needs to be taken in the context of Ellen White's progressive maturity and understanding. I te zdania należy rozumieć w kontekście tej stopniowo zmieniającej się i rozwijającej dojrzałości i zrozumienia Ellen White. And towards the end of her life, Zbliżając się do okresu życia, especially in the last stages, w tych swoich ostatnich etapach życia, her emphasis was in the progressive spiritual development. jej nacisk w tym takim rozwoju duchowości And struggles with our weaknesses i walką z naszymi słabościami is focused on our relationship with Jesus, koncentruje się na naszych relacjach z Jezusem Chrystusem. not on what we eat and what we drink. That's important. Nie na tym, co jemy czy co pijemy, chociaż jest to ważne. But our way to heaven is not on the basis of what we take in or what we put in. Ale nasza droga do nieba nie zależy od tego, co wkładamy do środka, But what comes out of our mouth, ale od tego, co wychodzi z moich ust, what comes out of our hearts. co wychodzi z mojego serca. So that's just the big picture response. I think more could be said, but please read it in balance. To jest taka odpowiedź dużego obrazu. Dokładnie możemy to przeczytać, ale czytajmy w kontekście. Kolejne pytanie. Bardzo dziękuję za te odpowiedzi. Od jednego z naszych widzów. Gdy ruch adwentowy w 1888 roku nie przyjął w pełni przesłania Wagonera i Jonesa, Ellen White wyraziła się, że czeka ich 40 lat powrotu na pustynię. Czy to było ceną za zbędną fortyfikację zasad Kościoła, zamiast relacyjność otwartą z ludźmi spoza ruchów wierzących i relacyjność z Bogiem jako jednostki i jako Kościoła Adwentystów? Look, thank you. It's a good question. Dziękuję, to dobre pytanie. In fact, let me suggest to you, Ale chciałbym zasugerować, in fact, just a few days ago, I was reviewing a paper which was submitted for publication. kilka dni temu przeglądałem opracowanie, przygotowując je do publikacji. And somebody suggested, the writer suggested that in 1898, the church rejected the message presented by Wagner and Jones. I autor napisał, że w 1888 roku Kościół odrzucił poselstwo Wagonera i Jonesa. The church did not reject the message. Kościół nie odrzucił tego poselstwa. Some chose to reject it. Niektórzy wybrali tą drogę, by je odrzucić. And there was quite a lot of misunderstanding about what it means to actually accept the gift of Jesus and his righteousness. Było dużo niezrozumienia, co to oznacza, żeby przyjąć sprawiedliwość Chrystusa In the context of salvation. w kontekście zbawienia. So the church needed to refocus significantly on how one is saved.
Kościół musiał na nowo zmierzyć się z tym pytaniem, jak ktoś może być zbawiony. Ellen White is quite clear in saying that some chose to reject. Ellen White wyraźnie mówi, że niektórzy wybrali to, aby odrzucić to poselstwo. But there were many who misunderstood the value of this message. Ale pozostali nie rozumieli wartości tego poselstwa. So I think without going into very in-depth sort of details in my response, I would like to suggest one thing, that we must be careful that we do not contribute the concept of rejection to the entire church. Bez wchodzenia w wiele detali, chciałabym, abyśmy byli bardzo ostrożni z tym pojęciem, że Kościół odrzucił jako całość to poselstwo. And I think another point that I would like to say, Jeszcze jedną rzecz, którą chciałbym powiedzieć, which I won't take time to explain because we don't have actually time and space for that. I znów nie mogę odpowiedzieć długo, bo nie ma na to ani czasu, ani miejsca. Sometimes Ellen White's statements need to be understood in the context of conditional application. Niektóre oświadczenia Ellen White muszą być rozumiane w takim kontekście warunkowego oświadczenia. Mhm. A czy, tylko dopytam, czy rzeczywiście Ellen White powiedziała o tych 40 latach powrotu na pustynię? Look, I need to. Sometimes she talks in a metaphoric, uses metaphoric language. Okay. Czasami używa metaforycznego języka, and sometimes we take it literally. A my traktujemy to literalnie. Okay. Okej, dziękuję bardzo. Jedna rzecz jeszcze jedno się pojawiło pytanie. Szczególnie wczoraj mówiłeś o zmieniającym się otoczeniu i konieczności dostosowywania się Kościoła do tego, jak zachować równowagę w strzeżeniu tego, co zdrowe, święte, zasad, a tym dostosowywaniem się. Good. It's a good question, and it's not something that can be easily explained, because as I have said, I hope that people do not misunderstand what I'm saying. To dobre pytanie. Go on, bardzo ważne, żeby dobrze mnie zrozumieć. Okay. I have emphasized that we need to retain connection with the past. Powiedziałem o tym bardzo wyraźnie, że musimy dbać o te nasze powiązanie z przeszłością. We cannot eradicate that. Nie możemy tego odrzucić. But God's revelation and the way we understand God's revelation is always progressive. No, będę musiał się chyba włączyć, bo naszą Zosię coś zawiesiło, ale to objawienie Boże jest zawsze progresywne. O, yes. Cieszę się, że Zosia już jest. It is progressive and it matures. I ono dojrzewa. So we are connected with the past. Tak więc jesteśmy złączeni z przeszłością. But remember, in 1862, Ellen White said, we need to recapture things from the past, but we need to do as the pioneers of her time have done. We need to contextualize the meaning of our beliefs to the surrounding world around us. To, co powiedziała w 1862, musimy przyjmować te rzeczy z przeszłości, ale musimy je kontekstualizować do świata, który jest wokół nas w obecnych warunkach. We as a church, we don't create a dogma, unchangeable truth. My jako Kościół nie tworzymy dogmatów, prawd niezmienialnych. Even our 28 fundamentals Nawet 28 zasad wiary express our present understanding. wyrażają nasze obecne zrozumienie. It does not mean that it's perfect. To nie oznacza, że są one doskonałe, because we always need to room for more progressive growth. ponieważ musimy mieć
to miejsce na rozwój, na wzrost. So that's an important element. To bardzo istotny element. But we need also to retain Ale również musimy przyjąć connection with the past. to związek z przeszłością. Let me give you an example. Chcę dać przykład. Our pioneers interpret the whole concept of the sanctuary on the basis of the Millerites' view emphasis. Nasi pionierzy podawali wyjaśnienie świątyni bazując na zrozumieniu Millerystów. So we continue the story. A my ją dalej rozwijaliśmy, kontynuując. We stress the importance of Christ's ongoing ministry. Podkreślając istotę służby Jezusa. We have already actually changed certain sort of characteristics. My już zmieniliśmy w tym momencie pewne charakterystyki. Because we do not focus so much on the furniture and the spaces in heaven. Ponieważ nie koncentrowaliśmy się tak bardzo na tych sprzętach i na miejscu w niebie, but we focus on Christ's ministry. Ale skupiliśmy się na służbie Chrystusa. Sanctuary was a symbolic representation of God's way of salvation. Bo świątynia była tym symbolicznym wyrazem Bożego sposobu zbawienia. Now hear me out. I teraz słuchajcie uważnie. In the book of Revelation, w Księdze Objawienia, in the last chapters, w ostatnich rozdziałach, we read that there will be no more sanctuary because Christ is the sanctuary and we have the presence of God. Czytamy, że nie będzie, w Nowym Jeruzalem nie będzie świątyni, ponieważ Chrystus jest świątynią, to Boża obecność. So why would it be necessary for us in future to understand things in the symbolic things? We're going to confront the reality. We will see the face of God. Dlaczego mielibyśmy w przyszłości rozumieć coś, co jest symboliczne? Przecież my będziemy mieć rzeczywistość, będziemy mieć Bożą obecność. So we need to retain connection with the past. Tak, musimy utrzymać ten nasz związek z przeszłością. But we need to explain our beliefs in a language that's meaningful to the people ale musimy wyjaśniać nasze prawdy w języku, które są zrozumiałe dla ludzi, którzy żyją razem z nami. I hope I'm not crucified in what I have said now. Mam nadzieję, że za to nie będę ukrzyżowany, co powiedziałem. But I'm just using that as an example. Ale ja po prostu chciałem podać taki zrozumiały przykład. Dzięki. Jeszcze wiele pytań się rodzi, ale pozwól na jeszcze jedno. Proszę. Ja z mojej perspektywy, uczestnicząc w spotkaniach generalnej konferencji, mam wrażenie, że nasz Kościół przechodzi pewnego rodzaju kryzys. Nie tyle, jakby to wyrazić, z jednej strony jakby nie nadąża za rewolucją cyfrową, która, tu mówię bardziej w kontekście całego świata, z drugiej strony następuje podział, no, pewnego rodzaju bazą do tego podziału takiego silnego jest kwestia ordynacji kobiet. Czy z twojej perspektywy badacza historii Kościoła i też tożsamości, czy wydaje się tobie, że jesteśmy w jakimś punkcie zwrotnym? Czy to jest tylko pewnego rodzaju pewna niezgodność poglądów, ale za chwilę będą kolejne wybory i sprawa może się znowu wyprostować? Czy jak oceniasz tę sytuację? Would you like me to be honest? Czy chcesz, żebym był uczciwy? Okej, możemy wyłączyć transmisję, ale myślę, że nasi słuchacze są ciekawi. I'm happy for you to leave it open. It's a good, fascinating question. To oczywiście dobre i fascynujące pytanie. Here in the South Pacific Division,
w Wydziale Południowego Pacyfiku. We approve, we agree with the ordination that a female should be ordained to ministry. Zgadzamy się z tym, że kobieta może być ordynowana do służby. That there are no biblical reasons for it. Że nie ma biblijnych podstaw, by tego nie robić. If you really would like to read a more comprehensive understanding of what we're saying, gdybyśmy chcieli podać takie bardziej całościowe studium tego, co powiedziałem, there is a book that we have published called The South Pacific View of Ordination. Wydaliśmy książkę Pogląd Wydziału Południowego Pacyfiku na ordynację. I wrote a chapter there on Ellen White's on the meaning of Ellen's White view. I have been ordained. I tam ja napisałem jeden rozdział zatytułowany Zrozumienie Ellen White, zrozumienie ordynacji przez Ellen White. From biblical perspective, I do not see any reasons why females could not be ordained. Z biblijnego punktu widzenia nie widzę powodów, dla których kobieta nie mogłaby być ordynowana. Because when God created life, he actually put male and female on that same level. Bo gdy Bóg stworzył życie, postawił mężczyznę i kobietę na tym samym poziomie. If God places a call and a burden on a female's heart to ministry, jeśli Bóg daje to wezwanie do serca kobiecie, wezwanie do służby, who am I to say no, you are not entitled to fulfill that role? Kimże ja jestem, by powiedzieć, nie, ty nie możesz tej roli spełnić? It would mean that I'm taking the place of God. Oznaczałoby to, że stawiam się na miejscu Boga. However, the problem is that we have accepted a Protestant and I'll use the term Roman Catholic view of ordination. Problemem jest to, że przyjęliśmy to zrozumienie rzymskokatolickie, czym jest ordynacja. And Protestant. I protestanckie zrozumienie, czym jest ordynacja. Where we're placing the full ecclesiastical authority in the hands of the ordained person. Gdzie przekazujemy to kościelne jakby takie, ten autorytet na osobę, która jest ordynowana. See, God calls people to ministry. Bo tak naprawdę to przecież Bóg wzywa ludzi do służby. And the biblical concept of ordination is quite simple. Biblijne zrozumienie ordynacji jest bardzo proste. You'll see it in the life of Paul and Barnabas. Widzimy je w życiu Pawła i Barnabasza. God called them for a specific purpose. Bóg powołał ich do konkretnego celu. And the church says, yeah, we recognize that we're going to pray for you and we're going to put our hands of blessing for you so that you can continue a successful ministry. That's a biblical concept. A Kościół to uznaje i mówi tak, oczywiście, i zgadza się, wkładając ręce, błogosławiąc im w ich drodze, którą będą mieli wykonywać swoją służbę. To jest biblijne zrozumienie. So from that perspective, there's no difference. Z tej perspektywy nie ma żadnej różnicy. Okej, ale czy to ma wpływ na Kościół? Uważasz, czy to jest jakiś teraz, bo wszedłeś w ordynację kobiet, a bardziej mnie interesuje ten aspekt, czy to jest dla Kościoła jakiś punkt zwrotny? I think it is. Because it's always, remember what I have stressed, the point of crisis. Well, maybe I misunderstood your question. The point of crisis
Myślę, że tak, bo gdy mówiłem już o tym wcześniej, w tych punktach kryzysowych gives birth to new visions. Pojawiają się nowe wizje. This is what I have stressed in my presentations. To właśnie chciałem podkreślić w moich wykładach. So maybe as we struggle through that point of crisis, I być może gdy teraz tak mamy problem w tym punkcie kryzysowym, that crisis will challenge us to recapture a new vision of God's purpose for life and ministry and mission. być może właśnie ten kryzys pozwoli nam na to, aby spojrzeć na nowo na Boży cel zaprojektowany. We have another point of crisis. Mamy jeszcze inny punkt kryzysowy. How to deal with the alternative lifestyle at the moment that are mushrooming left and right. Co zrobić z tymi alternatywnymi stylami życia, które wyrastają jak grzyby po deszczu na prawo i na lewo. People who struggle with deeply ingrained, actually psychological problems, inherited problems, genetic problems. Ludzie, którzy mierzą się z problemami takimi psychicznymi, związanymi z ich genetyką, nocjami. And they're good people. To są Mówisz o dobrzy gender. ludzie. Mówisz o Yes. gender. O Gender issues. Okay. Yeah, how does the church deal with that? W jaki sposób Kościół się tym zajmuje? So it's not, we have one point of crisis, we have another point of crisis, but what I'm suggesting, pain of a crisis, it's like during the birth of a child. I to, co chcę powiedzieć, mamy ten jeden punkt kryzysowy, inny punkt kryzysowy, ale w tych punktach kryzysowych to jak ten ból porodowy. Pregnancy inflicts pain, Ciąża powoduje ból, but gives birth to a new life, ale daje też narodziny nowego życia, to a new vision. nowej wizji. So maybe, Mariusz, those crisis points will generate in the church a new visionary awareness of God's purpose, of God's intent purpose for us. I może te punkty kryzysowe właśnie stworzą to nowe spojrzenie na ten Boży cel zaprojektowany dla naszego życia. Ciekaw jestem, jak to się rozwinie i cieszę się, że mogę być świadkiem tego wszystkiego, co się dzieje, bo jest to naprawdę fascynujące. John, czas już nam naprawdę ucieka. Pojawiają się nowe pytania, ale te pytania już zatrzymam. Okay, we'll leave them for tomorrow as well. Maybe what we can do tomorrow, we can have a couple of questions right in the very beginning to start it off. And I'll tell you, in my workshops, when I conduct workshops, the most beneficial time is not my presentation. It's usually the question times after that. And sometimes my presentation in one language will last for 40 minutes, but the question time lasts for 2 hours. Może to przetłumaczę z kwestia Johna, żeby zostawić te pytania już na jutro i być może skrócić prezentację. I mówi o tym, że bardzo często, gdy ma seminaria w jednym języku tylko, to seminarium trwa 40 minut, a czas pytań to 2 godziny. Bo one są dużo bardziej może korzystne niż sam wykład jako taki. Tak, bo są bardziej bezczelne i czasami... I find them fascinating. Actually, you know, I'm never offended. I always say to people one thing. You may not agree. Daj przetłumaczyć. Dla mnie są one zawsze fascynujące. Ja nie czuję się obrażony i zawsze mówię jedną rzecz. You may not agree with me. Możesz się ze mną nie zgadzać. Respect me. Szanuj mnie. As I will respect you. Tak jak ja szanuję ciebie. Let's dialogue together. Po prostu rozmawiajmy. Tego so that we can grow together. Tak, abyśmy wzajemnie wzrastali. To jest znakomite zakończenie naszego spotkania. John, czy mogę poprosić Ciebie o modlitwę na zakończenie? Sure. Lord, a wonderful evening. Panie, to był wspaniały wieczór. Of course, a wonderful morning for me.
A dla mnie to wspaniały poranek. But it was such a pleasure to share time with my friends in Poland today. Ale to naprawdę wspaniały czas. Czas wspólnie spędzony z moimi przyjaciółmi w Polsce. As we struggle to understand your purpose for our life, Gdy próbujemy zrozumieć Twój cel dla naszego życia and for our mission in this world, i dla naszej misji w tym świecie, help us to recapture more and more on Jesus. pomóż nam coraz bardziej skupiać się na Jezusie. We just don't want to talk about methodology. Byśmy nie mówili na temat metodyki. We don't just want to argue about doctrines. My nie potrzebujemy kłócić się na temat doktryn. We want to understand the depth of your self-revelation to us, My chcemy zrozumieć głębię Twojego objawienia się nam, so that we can share with the complexity of the world around us, tak abyśmy mogli się nim dzielić z tym światem, skomplikowanym światem wokół nas. the depth of your unconditional love, Byśmy dzielili się głębią Twojej bezwarunkowej miłości, as revealed in Jesus. jaka została objawiona w Jezusie. I pray to you, O God, in the name of Jesus. Amen. Modlę się do Ciebie, Panie, w imieniu Jezusa. Amen. Dziękujemy. Dziękujemy Tobie, Zosiu, za tłumaczenie. Żegnamy naszych widzów. Do zobaczenia jutro o 20:00.